ya ekirogo ky'obubunge bwa Bubasi Samarita Kelvin Bosire Kayo abeire gakwene kinga nabe gawikirania amagendero ase abamenyika ukwana ase amatanga yokomwenia umunyanyimbo oyomo yobete gagusiria obugima bwaye asumu basukano bwepara bale amono mwanoye nigo boigo abeire gakwene kinga nachikwene kinga okwagachwa bwepara ensemwenye cheki onye umubunge ole ase getichinga chabono tari gochwikirania amagenderero ayo nyite abangina ekeroko nyoro monta gambe tukuru nyomba igono isko na bako gamba talibo monto bato mukunguna abana batu no mwana oitali gakia bangina no mwana ali tali nchiete vuange ko ninye bangete nale goteba igorona etumu gako biri umweshimiwa challenge kama tebya toroserie para connect ba centro na nyacha kintu bwato bokomu onye para yo komusinya atike kayaga yere meninde tayari konyerema imwanche connect gara na nyacha ki inyaro situmora kinga kayago korosi ukorema 2027 ni ramya kubeka imwanche monge chinguru tafadhali ga kitotebyo mugaka yebono kaka yago ushauri keraro ofisi agenda kolero mu basiegas talibo nteto gukora ngotebaiga asenga nchoye chisa umwana yosirire no mukisana nande ne engena ngeni yarenge gocha gokonya abantu saidi konyoro umuntu mu inspector at the edge of that italigen to carry rice bali mumanyete mumende at the edge of that italigen to carry rice oyo no mwana mambi na mambiende oli gochigokonya arusi abantu akoleki gaki na tokuruga iga nane nateba tunyore familia sana lakini ni manyete round ya yega ekijana na kigeko ganda bunge nande kijana ekingeli yande nkayaga nolemba libaroro batebi kekeje nkeru bali bagotebanga no mwana nyamenge yakoraki enyamenge yakoraki yakora batumake lakini round ye gaki abangina moto tobereke tafadhali ni numwatu ibolte moto ita imo kuiborana makoleki mwitere njena chile ko basorora nimbeke tenya sai bosio nimanye tengo koraro kumancha kwae unangende to nya gotara iga ko basorora muko nganchira ansaiga na nyasaye uko ngakama kutakuru igoro 2027 mbakolerega staribia gakiti tigamba sabero molembe asumukwire na chinga chino